Masithi unikwe i-rectangle apho ubude bayo ingu-a to the power 2 umdibanise no-6a ususe u-27 kwaye ubude bubanzi bayo bona ngu-a squared minus 9. Qala ke ngoku wena ubhale i-ratio mhlawumbi ye-length yayo kunye ne-width yayo okanye ubude bayo nobubanzi bayo ngokwe-racial expression ngolu hlobo esifunde ngalo. So uzukhumbula uba i-ratio kaloku iqhathanisa izinto ezimbini, i-width ne-length okanye ububanzi nobude. Uzukhumbule kaloku uba i-width apha kulo mbuzo wethu wale rectangle ngu-a squared ususe u-9. So i-width yethu ngu-a to the power 2 ususe u-9. So a to the power 2 minus 9 engaphezu kwantoni kwe-length yethu. So kumele ucinge ukuba i-length yethu nantsi siyinikiwe phana ngu-a to the power 2 umdibanise no-6a uze wandule ukususa u-27. So kuthiwa ke nguyenza lula le nto. Indlela yokuqala ke onokwenza lula ngayo le nto kukuba mhlawumbi ujonge uba zintoni ezikhoyo kwi-denominator ne-numerator yethu. So le nto ungayenza ngothini? Ngoba ukhuphe ii-factors zakho. So ungayifactorize le ilapha ngaphezulu ngoba uthini mhlawumbi? Ungayifactorize kaloku u-a squared minus 9 ngoba le nto uyenze i-difference of 2 squared kuba kaloku izawutsho iphinde isinike le nto besiyifumana phaa. So sino-a odityaniswe no-3 ibe ngu-a kususwe u-3 kuyo. Uzakhumbula ukuba xa ubona u-a squared minus b squared le nto ifana noba ngu-a umdibanise no-b ze uyiphindaphinde yonke loo nto ngu-a ekususwe kuye u-b. Ungazijonga ke ngokwakho le nto ngoba uthini uyiphindaphinde le nto ukubheka ezantsi. Uzawuqaphela ukuba izawusinika ngqo le nto ikwafana phaa. So naphana uza kwenza into ekakufana nalena uze ke ngoku uze kwi-denominator yakho okanye kunani phantsi wakho. So apha into ozawuyenza kumele ucinge ngamanani amabini apho xa siwaphindaphinda sifumana u-7, xa siwadibanisa sifumana u-6. Ngolaa hlobo bendikufundisa ngalo kwividiyo edlulileyo. So ithetha ukuthini ke le nto? Ithetha ukuthi le nto yona sizayibhalela u-a umdibanise no-9 uze umphindaphinde ngu-a minus 3 kuba u-9 xa umphindaphinda no-a izawungu-9a, u-a umphindaphinde no-3 uzotsho ufumane laa nto yakho isesiphakathini engu-6a. So wenze njalo ke umane uzijonga ke noba awenzanga mpazamo na, uyiphindisele kulaa nto ibisekuqaleni okanye kwelaa nani lakho belisekuqaleni. So sigqibile ufactorize maske sijonge uba enza lula izinto zethu na. Phambi koba ke simplifye okanye siyenze lula masiqale sijonge uba zintoni ezitheni ezamkelekileyo apha. So ikhona na mhlawumbi inani lika-a apho elinokwenza into yethu ingavakali ncam. So uzukhumbula uba u-a akanokwazi kaloku ukuba ngu-9 or u-a akanokwazi ukuba ngu-3 ngoba u-a xa engu-9 okanye engu-3 i-denominator yethu izawuba ngu-0 ze ke ngoku yonke le nto ebhalwe apha ingakwazi ukuchazeka okanye ngelasemzini ibe undefined. Ithetha ukuthi awunokwazi noyibetha nakwi-calculator uba ufumane i-answer. So into ethethayo uba kumele uyibhale i-condition yakho okanye umqathango wakho uba xa u-a engu-9 okanye engu-3 le expression yethu ayikwazi ukuchazeka okanye ayikwazi uba defined ngendlela echanekileyo. So ithetha ukuthi fanele nayo eyibeke phaa kwenzela uba icace gca uba ayizukwazeka. So kulapho ke phambi koba ugqithele kumcunga ezantsi kuba kaloku xa unogqithela ngoku into eshiyekileyo kuba sithi ngoku u-a umdibanise no-3 ongaphezu ko-a umdibanise no-9. So ubhale ke nantoni necondition yethu uba u-a wakho akanokwazi uba ngu-9 kwaye akanokwazi uba nguye u-3. Kubalulekile kaloku uba uyibhale le nto apha kuba kaloku le nto sifuna uyenza ifane nqwa nale nto iphaa ekuqaleni kwaye u-a xa engu-9
engu-9 okanye u-A engu-3 ayichazeki. So loo nto iba yingxaki. So ndiyathemba ukuba uyifumene nale.